Nyalaande lammingo Lawan haa lesdi ngoonga yotti. Hakkunde yimɓe ɗiɗi, Yerima Alhaji Salmana Sali be Yerima Adamu Abdullahi. Lesdi ngoonga waɗi duuɓi laamu walaa. Ammaa hannde mawɓe wi'i, sey ɓe lammina gooto nder yimɓe ɗiɗi. Yerima Adamu Abdullahi be Yerima Salmana Sali. Yerima Salmana Sali. Yimɓe ngoonga safti joonde laamu walaa. Yimɓe ngoonga safti joonde laamu walaa. Jama'aaje hawti, worɓe be rewɓe wurti ngam ɓe yi'a mo Allah lamminanta ɓe hannde. Allah lamminanta ɓe hannde. Lesdi ngoonga yiɗi narral. Lesdi ngoonga yiɗi adiliijo marɗo enɗam laminate hakkunde yimɓe ɗiɗi. Lesdi ngoonga yiɗi. Yimɓe ngoonga safti joonde laamu walaa. Yimɓe ngoonga safti joonde laamu walaa. Jama'aaje hawti, worɓe be rewɓe wurti ngam ɓe yi'a mo Allah lamminanta ɓe hannde. Allah lamminanta ɓe hannde. Hakkunde yimɓe ɗiɗi, lesdi ngoonga yotti. Yerima Adamu Abdullahi, Yerima Salmana Sali. Yimɓe ngoonga safti joonde laamu walaa. Yimɓe ngoonga safti joonde laamu walaa. Jama'aaje hawti, worɓe be rewɓe wurti ngam ɓe yi'a mo Allah lamminanta ɓe hannde. Allah lamminanta ɓe hannde. Nyalaande lammingo Lawan haa lesdi ngoonga yotti. Hakkunde yimɓe ɗiɗi, Yerima Alhaji Salmana Sali be Yerima Adamu Abdullahi. Lesdi ngoonga waɗi duuɓi laamu walaa. Ammaa hannde mawɓe wi'i, sey ɓe lammina gooto nder yimɓe ɗiɗi. Yerima Adamu Abdullahi be Yerima Salmana Sali. Yerima Salmana Sali. Yimɓe ngoonga. Jama'aaje hawti, worɓe be rewɓe wurti ngam ɓe yi'a mo Allah laaminanta ɓe hande. Allah laaminanta ɓe hande. Lesdi goonga yiɗi narral, lesdi goonga yiɗi adiliijo marɗo enɗam. Assalamu alaikum. Population de Ngonga, je vous salue. Salamu alaikum, ummatoore Ngonga, sous-préfet hofni mon. Je voudrais aussi vous dire merci. O wi be o yecca mon, o yetti mon, o jaɓɓaago mon. Merci pour l'accueil que vous me réservez. Merci aussi d'avoir répondu présent à l'invitation que je vous ai adressée dans le communiqué que j'ai signé il y a une semaine. O wi o yetti mon be jaɓɓaago mon, be nootugo ƴewnaandu je o ƴewni mon, haa on yaadira haa ɗo. Ƴewnaandu man bo o signi waɗan asaweere hande. O yetti mon ko ɗuuɗa daliila man. Depuis plusieurs années déjà que je suis ici à la tête de l'arrondissement de Boura, je n'ai jamais entendu parler d'affrontements violents, de violences généralisées ici à Ngonga. S'il n'y en a pas eu, c'est parce que vous êtes un peuple mûr. Et c'est quelque chose que je félicite. To, ɓaawo man o wi, duuɓi parara ko Allah waddi mo, o ɗo ardani leddi Burha, arrondissement Burha ɗo, o meeɗaay nanugo fitina haa leddi Ngonga. Fitina man haa fooɗi, waɗi bonanda, kaɓa-kaɓe walaa. Ɗum ɗume waɗi? O wi ɗum hakkilo mooɗon ɗo, ɗum de'itiiɓe, on ɗo mari hakkilo bo je yimɓe yiɗi wuro maɓɓe yaha yeeso. Les gens parfois racontent beaucoup de choses qu'ils ne maîtrisent pas. Il y en a qui disent que, oh, Ngonga, oh, Ngonga. En réalité, il n'y a rien à Ngonga. Tout est calme. Et c'est bien. O wi yimɓe feere ɗon yewta huunde je ɓe anndaa, ko goɗɗo faamaay huunde, sey o wadda, o loowa haalaaji je nafataa. O wi Ngonga ɗon problème ɗon haa Ngonga, muskila ɗon haa Ngonga, ɗume fuu ɗon Ngonga. Amma kanko kam o laari, diga o ɗo ardani lesdi amin, Ngonga ɗo de'iti. Je suis donc venu ici à Ngonga pour tenir une réunion avec vous. Parce que ce que vous voyez faire là, c'est une réunion. Je ne suis pas venu faire un discours. Non, je suis venu présider une réunion avec vous. To o wari bo haa Ngonga ɗo, naa haa o waɗa discours wolde. O wari ngam ɗum réunion, réunion bo ɗum hawtirde haa o hawta, ɗum waɗa réunion man ni o yehi. Kanjum waddi mo haa Ngonga. Je voudrais donc préciser à tous que notre rencontre est filmée. Je voudrais inviter les caméramans déjà à se tourner vers l'assistance. Et je vous le dis pourquoi, parce que lorsque vous êtes filmé, il faut toujours qu'on vous dise que vous êtes filmé. Il y a des caméras que vous voyez, il y en a d'autres que vous ne voyez pas. Et donc, si on filme, il faut informer celui qui est filmé, parce qu'on ne sait jamais, quelqu'un peut être là en train de faire la cour à une femme. Après, il va sortir à la télé ou bien il va sortir dans les documents. C'est pour ça qu'on vous informe toujours que vous êtes filmé. O wi haa hawtirde amin man haa Ngonga hande ɗo, ɓe ɗo hoosa amin photo, min pat amin haa ɗo. Walaa goɗɗo ɓe accata. O wi bo ɓe faamina yimɓe ɓe ɗo hoosa amin photo, ɓe ɗo filma amin. Wurtan bo haa yeeso filmugo man ɗo. Ko goɗɗo ɗo waɗa bonanda, ko goɗɗo ɗo waɗa huunde boɗɗum, ko ɗume fuu, ɗum wurtan haa nder man. Kanjum o wi, filmugo man, filmji, photoji man ɗo ɗon je ɗo wangi en ɗon. To ngam kadi en waata hakkilo ɓe ɗo filma amin. Donc, l'objectif ici, c'est de vous encourager. C'est la réunion que nous tenons, c'est pour permettre de régler les quelques petits soucis qui peuvent encore exister à Ngonga. On essaie de régler pour que le village puisse avancer. To o wi en hawri haa ɗo bo, haa en sarrotira, haa hawtirde man ɗo, en sarrotira, en itta muskilaaji petel-petel je nafata haa yaara wuro amin Ngonga yeeso. Je ne sais pas, ici à Ngonga, il y a des musulmans, des chrétiens, ou bien tout le monde est musulman ? Ɗo ko o wi en yaha yeeso. Les musulmans ? Oui. Ok. D'accord. Je vais donc inviter les imams à venir ici. Vous avez une mosquée de vendredi ou bien il n'y en a pas ? Il y en a. Il y en a combien dans l'arrondissement, dans le village, dans lawana de Ngonga ? Deux. Ok. Donc c'est les trois imams. Pour que notre rencontre se déroule dans la paix, dans le calme. D'abord ça. O ewni liman'en ɗo ngam haa ɓe waɗana amin du'a. Hawturde amin ɗo waɗa nder de'ende, nden bo misala jam. Kamɓe ɓe waɗana amin du'aaji, liman'en tati. Ensuite, si on décide de vous consulter pour désigner un chef, que le chef que vous allez désigner puisse avoir la sagesse de rassembler tout le village. Ça aussi, c'est la deuxième prière qu'ils vont nous faire. To, haa du'a ɗiɗaɓre ɗo, ɓe waɗan du'a. Du'a man ɗo laarani goɗɗo je ɓe tammi suɓtugo haa ardana wuro, mo ɓe suɓti man ɗo latta o goɗɗo o hawrowo yimɓe, o hawra ko'e yimɓe haa laawol gootel, wuro man yaha yeeso. Donc, qu'Allah lui donne la sagesse de bien conduire sa communauté. To Allah hokka mo jaalorgal be andal be ɗume man ka pat haa o heɓa yaara wuro yaha yeeso. Celui qui n'aura pas été choisi, que Allah lui donne la force de supporter la déception. To mo Allah yiɗaay ɓe suɓi mo bo, o hoo'a munyal. Alkawal be Allah, Allah hokkata sembe ko ɗume fuu, o hoo'a munyal, o waɗa sembe, o waɗa munyal. Et que enfin, que Allah fasse en sorte que le village Ngonga continue de se développer dans la cohésion et le rassemblement. To o ɗo yela bo, o ɗo tora Allah bo wuro Ngonga heɓa développement yaha yeeso yeeso nder narral, nder de'ende. Voilà. On va donc faire la doua. Imam Abdou, Imam Aoudou et le troisième imam. Du'a tati kadi. Ok. Prenez le micro. Allah hokku min de'inde haa leddi amin. Sous-préfet ɗo bo Allah faɓɓino mo. Allah hokku min joonde jam. Mawɗo amin je lamɗo min ɗo bo Allah faɓɓino mo. Lamɗo amin bo Allah jo'in ma jam. Leddi amin Ngonga ɗo yaha yeeso. Allah narri amin. Allah narri amin. Allah jippin barka. Allah jippin barka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Ɗo ɗum nyalde meeɗen. Allah tabbita amin hayru, be risuku, be joonde jam. Fii ma amin yaha yeeso yeeso. Nonnon ardiiɓe amin bo Allah accu ɓe dow jam. Kala mo wari haa ɗo bo Allah hooru mo dow jam. Allah tabbitinora haa leddi Ngonga. Ngonga ɗo Allah ni tabbita bana mi ɗon yela haa ɓaawo ɗo ni. Yimɓe pat ko taari amin Ngonga ɗo pat wato waɗi kaajal wuro amin ɗo. Ngonga ɗo kam soni sosai. To Allah ni lorna amin haa babal maajum. Barka Allah, barka mawɓe ɗo. Allah sudda amin asiri. Mo Allah tammi jo'inga mo, Allah accu mo jam. E laamiiɗo amin, Allah accu mo jam. Jagorɗo amin mo wari ɗo bo, Allah ceniiɗo hoore mo jam be ɓaawooji maako. Barka Allah, barka annabiijo. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Alhamdulillah, en ngetti Joomiraawo subhanahu wa ta'ala mooɓi en haa ɗo hannde, e bo moftirde man bo ɗum moftirde hayru. Ngam man min ɗon yetta Joomiraawo subhanahu wa ta'ala. E ɓaawo man bo min yetti monsieur sous-préfet, o ummi diga haa maako o wari haa amin ngam o wara wato hannde humtana min haajeeji min. Allah cenɗo humtana min haaje min. E luttuɓe fuu bo Joomiraawo subhanahu wa ta'ala hawtina haa mbarjaari min fuu. E deydey goɗɗo je ɓe tammi wato hannde jo'inango amin bo, Allah cenɗo hokku mo basiira, Allah cenɗo jogan mo bo wato hannde ardungal maako dow hayru. E wuro meeɗen bo wato hannde lattu ɗum gonga, Allah cenɗo yaaru ɗum yeeso yeeso, Allah cenɗo waɗana amin wato hannde barka haa ton. Allah cenɗo hawtu hoore meeɗen, hawta haa babal gootel. Allah cenɗo jippinan amin barkaaji feere feere banda ko en yalata ko jooɗi fuu. E mo wari haa ɗo fuu, Joomiraawo subhanahu wa ta'ala risku mo hayru, e bo himɓe man je wari haa ɗo bo, Joomiraawo subhanahu wa ta'ala rewna ɓe haa saare maɓɓe jam. E woɗɓe je warani amin ɗo bo, Allah cenɗo hooru mo jam, tawta himɓe maako jam. E ardiiɓe men laamɗo bo, Joomiraawo subhanahu wa ta'ala riski ɓe hayru, riski men bo hayru. To Allah hokku ɓe juutal balɗe. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. اللهم إني نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والبر والفوز بالجنة والنجاة من النار يا أرحم الراحمين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار يا عزيز يا غفور يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. Je vais les inviter eux-mêmes. Je sais qu'ils n'ont pas de problème entre eux, mais je vais les inviter pour l'amour de Dieu à faire la paix. O umri ɓe, o emi ɓe, kamɓe o andi problème kam, muskila wala hakkunde maɓɓe, amma barka Allah ɓe hawra, ɓe narra, ɓe warta ɓe goɗɗo gooto. Parce que le pardon, il n'y a pas une vertu plus importante que le pardon en islam. O yaafoye bo, to woodi muskila hakkunde maɓɓe, ɓe yaafotira. O wala ba yaafoye haa diina Islam. Yaafoye kam wala ba man. Sey goɗɗo yaafa. Vous savez que parmi les noms de Dieu, il y a Al-Ghafour. Al-Ghafour, ça signifie le grand pardonneur. To haa innde Allah 99 ɗo bo ɗon Al-Ghafour ɗo, ba wi'go ɗum yaafoye. Vous savez également que pour les musulmans, chaque fois que vous voulez lire le Coran, vous commencez par Bismillah, Bismillah Rahman Rahim. To kala julɗo bo to wi o jangan Alquran, o fuɗɗiran be bismawol, o bisman taw. Bismillahi Rahmani Rahim. Mi yetti ma sous-préfet, be hawtuɗo am be deerɗa amin narra. O problème kam na caka amin be maako. Amma dow onon mawɓe on mbi amin min yaafotira haa yeeso man bo, mi salata, min yaafotira. Amma problème na caka amin be maako. Ngam ɓe itti korowal am ɓe hokki mo. To na caka amin on be maako on problème. To, amma nde on wi'i min yaafotira bo, min salanta. Allah hokku min hayru. Amin. Amin. To, Allah yaafana. Mais oui, on va faire la photo avec le sous-préfet, avec Sarki. Viens, viens, viens. Kazima, venez. Un par ici. Voilà. On fait la photo. Quelque part, dans un hadith, qu'il y avait une femme qui avait l'habitude de jeter les ordures sur le prophète. Chaque fois que le prophète sortait pour aller à la mosquée, la femme lui lançait les ordures. En anndi bo haa hadiseeji feere ɗon, woodi debbo maɓɓe annabiijo ummata yaaki debbo ɗo hoosa bi'e salte rufa dow maako. La chefferie de Ngonga. La vacance à la tête de la chefferie de Ngonga. To, ɗiɗaɓa hawtirde ko hawri amin hannde haa ɗo, en pat en anndi ɗum babal ɗo jooɗi meere haa laamu Ngonga. haa laamu Lawan ɗo neeɓi ɗo jooɗi meere. To kanjum hawri amin hannde haa en ngaɗa dabare no en ngaɗata haa babal vide man ɗo, jo'ina goɗɗo haa babal man. La chefferie de Ngonga est vacante depuis septembre 2015. Est-ce que je me trompe, monsieur Abdoulaye, Adamou Abdoulaye ? Voilà. Depuis septembre 2015, ça fait exactement 11 ans. Oui. Jotta bo ko goɗɗo walaa, ko ardiiɗo walaa haa Ngonga ɗo ka hoosi duuɓi 11. Voilà. Depuis le décès du Lawan Abdoulaye Abeda. Ɓaawo maayki Abdoulaye Abeda, diga 2015, walaa ardiiɗo. Je voudrais, à ce sujet, prier Dieu de lui pardonner à lui aussi tous ses péchés et de l'accueillir dans son paradis immense. Yo, o ɗo tora Allah, Allah yaafu maayɗo, Allah yaafu mo, Allah hokku mo aljanna Firdaus. Le poste donc est resté vacant pendant 11 ans à cause de certaines incompréhensions. O wi poste man jooɗi duuɓi 11 ɗo ngam famɗuɗol famɗi hakkunde amin. Les gens ne se sont pas entendus sur des choses pourtant simples. To yimɓe narraay haa dow haalaaji ko koyɗum meere, haalaaji man koyɗum, dow man ɗo yimɓe sey haɗɗini nara salori tabbitaago. Donc, la première chose que nous devons tous comprendre, c'est que on parle de fauteuil pour un chef. Fauteuil, ça veut dire que c'est pour une place. Ko en fuɗɗata faamgo kam, korowal laamu gootel. Ce n'est pas un canapé, c'est pour une seule personne. Korowal gootel naa ɗum canapé je yimɓe tati jooɗa. Kanjum ɗo korowal gootel bana je ɓe jo'ini caisse dow man ɗo ni. Naa yimɓe tati jooɗata haa ton, sey goɗɗo gootel. C'est pour ça qu'on doit tous comprendre que lorsque un chef décède, un autre va le remplacer. Et c'est un seul en même temps, pas deux. To ka, sey en faama kadi to laamɗo, to ardiiɗo maayi, korowal maako ɗo goɗɗo gootel tan ronata korowal man. Naa yimɓe ɗiɗi, naa yimɓe tati, goɗɗo gootel tan mo Allah yeɗi. Pendant le temps que Dieu va lui donner aussi. To bana yaake Allah kayum bo hoddiri o jooɗa haa korowal man. Voilà. Donc, la difficulté qu'on avait avec Ngonga, c'est qu'il y avait deux interprétations de la loi. To o wi problème saɗirma en marino be Ngonga ɗo, loi ɗo ɓe ɗon interpréta ɗum feere feere, loi bo gootel kam. Ɓe ɗon interpréta ɗum feere feere e plusieurs. Parce que vous savez qu'au Cameroun, les questions de chefferie traditionnelle sont réglées par la loi. Donc, quand je dis loi, en réalité, c'est juste un terme englobant. Sinon, c'est un décret. To o wi bo haa Cameroun kam en anndi laamu kam, laamu gargajiya ɗo loi ɗon, loi ɗon hollan moy jooɗata, noy noy sar'uuji man ɗon je loi man ɗon. C'est le décret du 15 juillet 1977. O wi décret man ɗo ɗum 15 juillet. Ça fait 50. A waɗa laamu gargajiya haa Cameroun jotta ɗo duuɓi 49 ko loi man waɗaama. Kan loi man on huwata haa jotta man, sar'uwol man huwata haa jotta haa leddi Cameroun. Et même avant ce décret, il y avait déjà un autre arrêté à l'époque. Wane ma, dan la bata je parce que. Amin. Amin. Amina. Article 8. Les chefs traditionnels sont en principe choisis au sein des familles appelées à exercer coutumièrement le commandement traditionnel. Les candidats doivent remplir les conditions d'aptitude physique et morale requises et savoir autant que possible lire et écrire. Article 9. La vacance d'une chefferie traditionnelle intervient par suite de décès, de destitution, de démission ou d'incapacité physique ou mentale permanente du titulaire, dûment constatée par un médecin public requis à cet effet. Article 10. En cas de vacance d'une chefferie, l'autorité administrative procède sans délai aux consultations nécessaires en vue de la désignation d'un nouveau chef. Article 11. Les notabilités coutumières compétentes sont obligatoirement consultées pour la désignation d'un chef. Article 12. Les consultations prévues aux articles 10 et 11 qui précèdent ont lieu au cours d'une réunion présidée par le préfet pour les chefferies de premier et deuxième degré et par le sous-préfet pour les chefferies de troisième degré. Le déroulement des consultations est consigné sur un procès-verbal signé du président de la réunion. Ok. Bon, maintenant, article 15. Ministre. Ceux de deuxième degré par le ministre de l'Administration territoriale et ceux de troisième degré par le préfet. Sous l'autorité du ministre de l'Administration territoriale, les chefs traditionnels ont pour rôle de seconder les autorités administratives dans leur mission d'encadrement des populations. Auxiliaires de l'administration, les chefs traditionnels sont notamment chargés de transmettre à la population les directives des autorités administratives et d'en assurer l'exécution, de concourir sous la direction des autorités administratives compétentes au maintien de l'ordre public et au développement économique, social et culturel de leurs unités de commandement, de recouvrer les impôts et taxes de l'État et des autres collectivités publiques dans les conditions fixées par la réglementation. Indépendamment des tâches qui précèdent, les chefs traditionnels doivent accomplir toute autre mission qui peut leur être confiée par l'autorité administrative locale. Article 21. Les chefs traditionnels peuvent, conformément à la coutume et lorsque les lois et règlements n'en disposent pas autrement, procéder à des conciliations ou arbitrages entre leurs administrés. Il a expliqué comment sont désignés les chefs traditionnels, qui les désigne. Vous avez très bien suivi. On a dit que les chefs de premier degré sont désignés par le Premier ministre. Les chefs de deuxième degré sont désignés par le ministre de l'Administration territoriale. To yowwa. Deuxième degré, c'est le ministre de l'Administration territoriale. Deuxième degré bo ɗum ministre de l'Administration territoriale lamminta ɗum. Yowwa. Troisième degré, c'est le préfet. Troisième degré bo ɗum préfet, bana lawan en ɗo. Préfet on lamminta ɓe. Ni loi man wi. C'est ce que dit la loi. Ba ni loi man wi. Comprenez donc que la réunion que nous sommes venus présider ici, ce n'est pas pour désigner un lawan. C'est on consulte les notabilités, le corps électoral, et on transmet cette proposition au préfet. Hande ɗo kam, min ngaraay haa min lammina lawan proprement dit, min ngari haa min linya, min consulta notabilité, wato ardiiɓe bana diina, bana mawɓe, ba jawro'en man ɗo. Ɓaawo man min ngaɗa rapport man, o yarɓana préfet, ngam préfet on lamminta lawan. Et ceci est valable dans tous les pays. Ɗo banni man haa nder lesdi amin Tchad, banni man haa nder lesdi Cameroun. Donc c'est l'administration qui désigne le chef. Ɗum administration, ɗum ngomna on lamminta. Et vous allez voir que en droit comparé, s'il y en a qui ont fait des études de droit, vous allez prendre. Haa sarowol man ɗo, ɓe wi ardiiɓe diina doole sey ɓe tokkira gal maɓɓe haa consultation man. Voilà, on demande leur avis. Les notabilités coutumières compétentes sont obligatoirement consultées. Ça veut dire qu'on doit les consulter. To doole sey ɓe ema ɓe, kamɓe ardiiɓe gal diina fuu. Donc, est-ce que vous pouvez nous rappeler, docteur, hein, les trois types d'avis qui existent en droit administratif, que vous avez étudiés ou bien que vous enseignez à vos élèves, étudiants ? Alors, non, en français, d'abord en français. Pas d'avis. Bonjour à tout le monde. Bonjour à l'assistance. Bonjour à tout le monde. Bonjour à l'assistance. Alors, il existe trois types d'avis. Il y a l'avis obligatoire, il y a l'avis facultatif et je crois il y a, voilà, l'avis conforme. Voilà donc les trois types d'avis en droit administratif plus précisément. Voilà. Vous avez suivi ce que votre propre fils a dit. C'est ce que dit la loi. En droit, il y a trois types d'avis. Il y a ce qu'on appelle l'avis facultatif. Il y a ce qu'on appelle l'avis obligatoire. Et il y a ce qu'on appelle l'avis conforme. Que signifie avis facultatif, docteur ? Alors, l'avis facultatif signifie donc qu'on n'est pas obligé de suivre cet avis. Le demandeur. Donc, c'est facultatif. Donc, il y a l'avis facultatif, le premier. Oui. Vous êtes libre de demander l'avis ou de ne pas demander. Donc, par exemple, chez les musulmans, lorsque vous voulez prendre une deuxième femme, est-ce que vous êtes obligé de demander l'avis de la première ? Non. Voilà, ça c'est un avis facultatif. Que les femmes me pardonnent, hein, que l'avis facultatif, c'est lorsque vous êtes libre de demander ou de ne pas demander. Ah ouais, vous avez dit, je peux pas parler. Voilà. Pardon. Vous pouvez le traduire, l'avis facultatif, là. Ok. L'avis facultatif, c'est... En fulfulde, alors, ou bien en langue locale. En langue locale. Alors, masintawa avis facultatif kam, wato lugwan toy ko ma moy ona, ma moy ha haɗuga, ma pa haɗugi bo o susi njabaka. Voilà. Et en fulfulde, ça veut dire quoi ? To a yiɗi a emi, to a yiɗi bo a emataa. Walaa ko, wonaa doole sey to a emi, to a yiɗi a emi bo, voilà. Voilà. Ça, c'est l'avis facultatif. Facultatif. Il y a maintenant l'avis obligatoire. Ça veut dire que vous êtes obligé de demander l'avis, mais vous n'êtes pas obligé de le suivre. Docteur. Alors, l'avis obligatoire, comme il a dit, vous êtes obligé de demander cet avis, mais vous n'êtes pas tenu obligatoirement de suivre le résultat de cet avis. Voilà. Donc ça, c'est l'avis obligatoire. Le troisième type d'avis, c'est l'avis conforme. Alors, troisième type d'avis, c'est l'avis conforme. Avis conforme o wi ɗo, kayum kam doole sey tokka ko to a emi ɓe yecci ma ɗo, sey a tokka kayum man, a fotay a luuta ɗum. Voilà. Merci beaucoup, docteur. Merci beaucoup. Merci. Ok. Voilà. Donc, voilà, il y a deux candidats, disons, Amadou et Boubacar. Que ce soit pour la chefferie de troisième degré, que ce soit pour le Lamido deuxième ou le Lamido premier. Yimɓe faama boɗɗum. O wi kanjum man ɗo, ɓe foti ɓe ema ardiiɓe gargajiya man ɗo, ɓe consulti ɓe, ɓe hokki jawaabu maɓɓe haa dow consultation man. Mo ardani consultation man ɗo, mo linyi haala man ɗo, o hawta ɗereeji man, o yaara haa yeeso. Bana haa ɓe lamminta masalan lawan troisième degré man. Ardiiɓe haa ton mo lamminta ɗo, o foti o tawa je yimɓe gargajiya wi ɗum Bukar ɗo, ɓe tawa Bukar ɗo hakkilo maako yahay ngam ɓe ɗo waɗa enquête de moralité, ɗume fu ɗon haa dossier, sey goɗɗo man linya, linya, linya. Ɓe hoosata je yimɓe nder wuro wi kanko on ɓe ardini ɗo, sey ngomna hoosa tema Sule. Voilà. Alors que ndotti'en haa ɗo kam, kamɓe kam ɓe suɓi Bukar. Amma haa to ɗo ngomna yehi laari, kay, Bukar ɗo woodi ayibeeji maako ni seɗɗa seɗɗa, sey ɓe dilla gal Sule, ɓe linya je Sule. To ɓe laari Sule ɓuran mo hakkilo ni, ɓe hoosa Sule. Na ayi ɓe tokkaay je ardiiɓe gargajiya ɗo wi na doole. Voilà. En général, on suit presque toujours l'avis des notabilités. Amma ɓurna fuu ko haa yeeso man to ɗereeji man yehi, ɓurna je yimɓe gargajiya man suɓi ɗo, kanjum ngomna bo suɓata, lamminta. Est-ce qu'on a compris ? Donc, de manière générale, dans la pratique, l'État suit presque toujours l'avis des notables. Mais ce n'est pas une obligation de suivre. To banni man kadi ngomna kam o laaran ɗume ardiiɓe man je ardiiɓe je gargajiya ɗo, ɗume ɓe wi, ɗume je toy ɓe on ɓe wayne on ɓe darni kamɓe, amma ɓurna ngomna ɗo tokka je maɓɓe man ɗo ɓurna. Voilà. Ɗuuɗaay ni ngomna sala je maɓɓe ka ɗuuɗaay. Mais c'est pour vous dire que la réunion que nous présidons aujourd'hui, ce n'est donc pas pour dire que voilà le Lamido, le Lawan. To réunion je... C'est la consultation. To réunion je hannde ɗo o wi ɗum consultation, na ba wi'go nda lawan obligatoirement kay, ngam haa yeeso ɗum tammi hoosugo. To je ko en waɗi haa ɗo hannde yotti haa yeeso haa préfet man o confirme je en hoosi man, je yimɓe ardi haa ɗo ɗo man ɗo, wala problème. Voilà. Et voilà. Je voudrais aussi préciser que pour les amoureux de football, les amateurs de football, de ballon rond, ici c'est comme un match de football. Mais il y a ce qu'on appelle désormais le VAR. Hein? Les jeunes connaissent ce qu'on appelle le VAR. Donc vous pouvez jouer un match, vous marquez un but, vous vous mettez à célébrer, on fait le check-in au niveau du VAR, on se rend compte qu'il y avait un hors-jeu. Vous comprenez, non ? C'est pour cela qu'il vaut mieux de nos jours, hein, avec la vidéo assistance là, même lorsque vous marquez un but, il ne faut pas trop jubiler. Attendez d'abord que le VAR dise que c'est le but. To, o wi, réunion hannde je en waɗata ɗo, je consultation man ɗo, ɗon kalkal bana fijirde ballon. Jotta ɗo haa fijirde ballon ɗo woodi appareil feere ɓe waddi innde man VAR. A foti a marka but, tema ma yaake man a ɗo hors-jeu, a marki but, an ka a waɗan seyo a marki but, sey VAR ɗo wi'a kay, but ɗo wala, ɓe jaɓata but man ɗo, ngam a ɗonno hors-jeu, malla bo a memi ballon man be jungo a yarɓi nasti. To, sey en munya tawan arbitre, appareil go VAR go wi'a but man boɗɗum, malla but man wooɗaay, en lutta waɗgo seyo. Ni kadi o fondiri ɗum bana ballon. To waɗi consultation jeetati ɗo ko wara haa Ngonga haa leddi Burha man ɗo. J'ai travaillé dans beaucoup d'autres arrondissements. Et après Bouroua, si Dieu le veut, je vais m'en aller dans d'autres encore. Donc moi, je viens ici pour vous écouter, mais c'est vous qui allez me dire ce que vous voulez. To, ɗo ko wara leddi Burha ɗo, o huwi haa lesɗe jur, haa nder leddi Cameroun ɗo, o huwi haa arrondissementji jur. To, ɓaawo Burha bo, o yahan o huwa haa wuro feere fahin. Amma kanko ɗo o wara, o fota o wi'a mon sey ni, a'a, onon ni tefata laawol je laaɓɗum, je boɗɗum, holla mo, o wallita amin kuuɗe man. Voilà. Donc, je crois qu'on a défini ce qu'on entend par le conseil de neuf, les neuf notables. C'est eux qui désignent le chef. Ils sont neuf et ils sont connus. To, o hoo'i exemple haa leddi Bamileke, o wi haa maɓɓe ɗo, notable'en man ɗo ɓe jeenay, kamɓe on lamminta, kamɓe on consultata, désignata kadi. Kamɓe on wi'ata oo ɗo on ardanta amin. To dilli haa yeeso ba haa préfet bo je lamminta man ɗo, ko ɓe décidi man ɗo kanjum préfet tokkata. Amma haa amin ɗo kam mi tammay. C'est notable coutumier, c'est-à-dire quelqu'un qui est là, qui connaît la coutume, et très souvent c'est une position qu'on tient de père en fils. Banni. To coutume man ɗo bo, ba mbiɗen ɗum annduɗo haala gargajiya, ɗabiya amin je ɓooyma, to ɗum umman bo diga baaba haa ɓinngel. Baaba hollan ɓinngel maako, ndaa ɗo, ndaa ɗo, ndaa ɗo, ndaa ɗo no mi yaarata. Baaba go maaya, sey ɓinngel ɗo wara hoosa babal maako. Ɓinngel ɗo maaya, taaniiko baaba go wara hoosa. Voilà. Kanjum on. Du ministre de l'administration territoriale. Les chefs traditionnels ont pour rôle de seconder les autorités administratives dans leur mission d'encadrement des populations. Lamlamɓe man ɗo, ɗume kuugal maɓɓe? Lamlamɓe ɗo haa les ministre administration territoriale ɗo, kuugal maɓɓe ɗo ɓe wallitan ardiiɓe ngomna. Ardiiɓe ngomna ɗo kanjum ɓe wi'ata autorité administrative. Au niveau de la région, c'est le gouverneur. Au niveau du département, c'est le préfet. Au niveau de l'arrondissement, c'est le sous-préfet. To, masalan haa deydey gouverneur, ɓe wallitan gouverneur haa deydey région guda. Gouverneur, ɓe huudan be gouverneur, ɓe wallitan mo haa kuuɗe maako. Haa niveau département, lamlamɓe man ɗo, lawan'en men ɗo, ngam ɗum auxiliaire d'administration ɓe woni, ɓe wallitan préfet. To, haa niveau arrondissement bo, ɓe wallitan sous-préfet, lamlamɓe be, an kan lamlamɓe man na ɗum takkuɓe ɗon haa les sous-préfet, ɓe wallitan mo haa kuugal ngomna je waddi mo haa o huwa haa leddi amin man yaha yeeso. Ils sont chargés de transmettre à la population les directives des autorités administratives. To, ko gomna umri bo, kamɓe on warata lornana yimɓe maɓɓe je ɓe ardani. De concourir sous la direction des autorités administratives, livre de chevet, le décret de 1977, pour ne pas sortir du cadre de la loi. To, o ɗo ema candidat en man kadi mo Allah yeɗi, ɓe hoosira bana deftere, ɓe jo'ina haa les filo maɓɓe ɗo, loi je ngomna waɗi je ardango yimɓe. Haa zaɓe, woodi muskilaaji wonata bana nguyka. Ɗo na ɗum kuugal ardiiɓe gargajiya, lamlamɓe amin, lawan lamlamɓe, na ɗum kuugal maɓɓe. E mbar hoore, nguyka, nyaamugo amaana, fuu man ɗo, ko haani ko justice foti huwa ka pat, lamlamɓe haanaay huwa. Ngam yimɓe man ɗon je ngomna jo'ini kuugal maɓɓe. Ɓe ɗon haa ɗo officier de police judiciaire ɓe ƴownata ɓe. Ɗon haa gal wakkere gendarmerie, ɗon gal wakkere police. Ɓe ɗo ƴowna ɓe officier de police judiciaire kamɓe. To huunde man fe'i haa mon ɗo, on saisissa mawɓe man, yaara ɗum haa ton. Mbar hoore, nguyka, nyaamgo amaana, ni. Ana ɗo organise tati. To, gal laamu kam, lawan en ɗon pe troisième degré, lamɓe deuxième degré ɗon, troisième degré ɗon. O wi'i ngam man, haanaay jawro o needinta lawan maako, sey o respecta lawan maako. Lawan bo, kanko sey o respecta laamɗo maako. Laamiiɗo kanko bo, sey o respecta sous-préfet. Ni ɗum wa'i. Mo seli laawol huwaay ban sarwol ngomna wi'ɗo, o tammaay heɓgo jaalorgal malla bo wallinde gal autorité administrative, gal sous-préfet man, o heɓata. Il va de soi. Il va de soi que vous aussi, la population, nous vous encourageons fortement à respecter vos autorités traditionnelles, en commençant par le Diawro jusqu'à tout ce que j'ai déroulé là. To, o ɗo ema haa amin minen population, min respecta jawro amin tawan. Min respecta jawro amin tawan, ɗo ko min diwa min dilla haa lawan, min diwa min dilla haa laamɗo, amma en fuɗɗora respectugo jawro tawan. Merci beaucoup. Voilà ce que je voulais vous expliquer. To, banni kadi o haɓdi o yotti bano usu ko ɗuuɗa, o yotti ko ɗuuɗa. Candidature de Monsieur Salman Sali Donfa, qui s'élève. Voilà les deux candidatures que j'ai reçues. J'ai donc convoqué plusieurs réunions avec les notabilités coutumières du village Ngonga pour leur demander de me dire si les deux candidats sont de la lignée. En d'autres termes, est-ce qu'ils sont des familles appelées à exercer coutumièrement le commandement traditionnel du village Ngonga ? Voilà la question que je leur avais posée. Jotta kam, ɓaawo ɓeeɗo ɗo jo'ini dossier candidature maɓɓe haa sous-préfecture. Dossier na a waɗan dossier to a yiɗi lawango, sey ɓe yehi ɓe jo'ini dossier. Ɓaawo jo'ingo dossier maɓɓe, sous-préfet ƴooni ardiiɓe coutume man, yimɓe al'aada man, mawɓe baje ni naane haa ɗo ɗo. O emi ɓe, ɓeeɗo ɗo kam, ɓe ɗo haa saare laamu ɓe deydey ɓe laama na? Ni kadi o emi. To, haa réunion maako be ardiiɓe wuro man ɗo, ɓe wi ɗo pat maɓɓe ɗo, ɓe deydey ɓe wurti haa saare laamu, ɓe deydey ɓe dara candidat haa laamu man. Ni kadi. Voilà. C'est ce qu'ils m'ont dit. Est-ce que c'est vrai ? Banni na? Voilà, vous avez répondu. Donc, c'est deux membres de la même famille. Ils sont tous deux des princes de Ngonga. To, ɓe ɗiɗo fuu ɓe yerima'en je Ngonga. Je vais les appeler devant moi ici. Et candidat Adamou Abdoulaye, venez par ici, s'il vous plaît. Et vous venez de le confirmer, vous tous. Monsieur Salman, est-ce que vous avez un problème avec Monsieur Adamou ? Saluez-vous. Merci beaucoup. Je connais un peu Ngonga. Je connais les élites de Ngonga. Là. Sous-préfet o anndi Ngonga, o anndi élite en bo je Ngonga. Monsieur Oumarou Kapoua. Monsieur Oumarou Kapoua, élite Ngonga. Voilà. Lui, c'est monsieur Oumarou Kapoua. C'est aussi une élite de Ngonga, non ? Merci beaucoup. Voilà ceux que moi je connais. Il y en a beaucoup d'autres. Je ne vais pas les citer tous. Je voudrais donc appeler tout le monde à faire la paix ici. Élite ɗiɗi ɗo fota o wona fuu man. En yaafotira e woodi. O wi o anndi muskila wala kam. Amma ko yaake seeɗa bo o ta saare, o ɗo yecca daga saare am yaafo. Kanjum kadi o tori en ngaɗa haa ngo. Saluez monsieur Oumarou Kapoua. Voilà, venez, on va faire la photo. Monsieur Oumarou Kapoua. Ok. Merci beaucoup. Monsieur Oumarou Kapoua. Merci beaucoup. Que Dieu nous pardonne tous. Dont on m'a donné les noms. To jotta ka haa o ewna kadi barkama en man ɗo ɗiɗo je ɓe hokki mo innde maɓɓe, diga laamɗo Ibrahim haa laamɗo mo jotta. Barkuma, je peux me tromper souvent sur les noms, il faudra me le rappeler. Et Barkuma Samuel Kamunyana. Isufa Samuel Kamunyana. Voilà les deux barkima. Les noms du Wakili. Ibrahim Ali, Wakili. Du Alkali Adamou Sawaba. Alkali Adamu Sawaba. Du Shaiduna Isiaku Duri. Shaiduna Isiaku Duri. Ala Mamoudou Petchala. Gadala Mamoudou. Ok. Les coutumiers qui ont fait l'objet d'unanimité. J'ai avec moi les procès-verbaux que, le cas échéant, on peut. Les noms des chefs religieux. Ɓe hokki mo innde ardiiɓe diina bo. On m'a parlé de l'imam Abdou Adamou. L'imam Abdou Adamou. On m'a parlé de l'imam Aoudou Kibiza. Aoudou Kibiza. On m'a parlé de l'imam Hachimi Sadou. Hachimi, Mal Hachimi. Ça, c'est les chefs religieux dont le Lamido m'a transmis la liste. Abdou Adamou, RAN. Ibrahim Ali, RAN. Tout le monde était d'accord. Adamou Sawaba, RAN. Était d'accord. Maintenant, il y a... To muskila ka ɗo haa Sarki Sama. Là, donc, il y a les trois imams, dont le Lamido, les deux étaient déjà là. Le troisième, il m'a dit qu'il a désigné et il a une mosquée devant nous. Nde ni min njaafindiri, min waɗi do'a. Ko mo fuu hoosa pellel baaba maako. Ngam woodi yimɓe je ɓe ɓesdi ɓaawo ɓaawo ɗon nder kire, nder problème. On paami sike? Je ɓe hoosi ɓaawo ɗo wonay nder dooka amin. Nde wuro sankiti, ɓe hoosi yimɓe ɓe nastini. Amma je hannde kam nde min njaafindira yeeso Allah kam, ko mo fuu hoosa pellel maako. Mi wi'ay o huway kam, amma na ɗum kuugal maako. Ah, ok. Ah, j'ai bien compris. Toi, tu as été très honnête. Parce que les noms là. To ngare kadi be ardiiɓe diina man pat, waɗa consultation, haa ɓe wi'a ɓe sufti jawro, ɓe acca. Même debout, debout, on va. To, be liman'en man, an kam, notable coutumier ka pat wara. Non, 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 non. J'ai donné la liste des Djaourou. C'est ce que... Monsieur Ismaïla, était aussi à l'écart. Ouais, c'est lui qui est décédé là. Ah oui. Il y a des histoires ici qui me semblent un peu floues. On a parlé de trois imams. Alors, est-ce qu'il y a trois mosquées ? Notre imam, lui, il est imam dans quelle mosquée ? C'est la première question. La deuxième, Vous m'avez parlé aussi de l'autre, Ibrahim Sall Garana, que son père est décédé depuis le mois d'août ou juillet, si je ne me trompe pas. Alors, tout ça là, c'est avec qui nous avons travaillé. Et il a été remplacé par son fils, Ibrahim Sall Garana. Ibrahim, Wakili m'a demandé. Merci. Bon, il y a trois imams. Est-ce qu'au cours de la réunion à laquelle moi je n'étais pas présent, ce problème avait été posé ? To, jotta kam, haala imam kam, problème man walaano haa réunion. Yerima Adamu, haa réunion man be sous-préfet ɗo, inɗe famille feere ni o limti, o limti, o limti, je sous-préfet limti jotta ɗo, o wi yimɓe man ɗo na ɓe yimɓe ngonga. Amma haala je goɗɗo gooto ɗo kam, je imam ɗo kam, problème man posaaka, nda procès-verbal bo. Ɓe waɗi innde liman man RAS, kanko o goɗɗo ngonga. Sey je famille feere je o limti ɗo, kanjum woni problème man. To ɓe itti bo innde yimɓe famille man, ɓe walaa haa procès-verbal man. To, haa ton kadi on, sous-préfet faamaay noy o wiyata. Non, à ce niveau, je ne voudrais pas que nous soyons pas. Ils ont donné le nom de sous-quartier. Le sous-quartier pour dire que ce sont les familles. C'est à ce niveau que je le disais. Oui. Mais pour l'autre, pour l'imam, je dis que la réunion était suspendue comme on ne s'entendait pas avec l'autre. Le problème ne concernait pas l'imam. Est-ce que vous m'avez parlé de l'imam ? Non, c'est-à-dire que la réunion, on s'est séparés le jour-là, c'est-à-dire que la réunion, on devrait reprendre la réunion. Oui, mais on reprend sur les questions que vous avez soulevées, non ? Est-ce qu'on reprend sur tout ? Ce que vous m'avez dit, c'est que Bafa et Shedi, les familles là existent à Ngonga, mais c'est une seule concession chacune. Mais par contre, Mouchoua et Bouka, c'est fictif, ça n'existe pas. C'est ce que vous avez dit. C'est ça qui est mentionné sur le procès-verbal. Mais je ne vous ai pas entendu dire que vous ne voulez pas que l'imam aussi soit électeur. Ça, je n'ai pas entendu. Et ce n'est pas sorti dans le PV. Si on vous fait écouter la bande audio, à aucun moment on va vous entendre dire que je ne veux pas qu'il soit là. Bon, ça va, on progresse. Il y a le cas du... Je vais aussi, oui, on va progresser, mais je voudrais même que tout le monde comprenne. Parce que moi, je ne suis pas venu pour inventer. Je suis venu avec toute la liasse du dossier de Ngonga. Bien avant mon arrivée, les gens ont commencé à écrire. Donc, je ne suis pas venu sans aucune preuve. Paix à son âme. Assalamu alaikum, bandiraɓe. Wadde ɗo en faama, en sendira. Jowro kam, je Lawan, Lawan bo, Lawan on watta. Amma en faama, en lorta ɓaawo haa en waawa en dayta, en faama. Lawan fottaay waata jowro non non, sey to lamɗo yardani mo. To o wi o waata non non, Lawan yardanaay mo, lamɗo yardanaay mo, o waɗan na? To ngam na kanko on mari leddi. Jawmu leddi ɗon. Nden bo jawmu mo mari Lawan man bo ɗon, mo mari lamɗo bo ɗon. Kanjum ɗo en faama, en senda, ta en yella dow huɗol gootel en woma. En haani en faama, en timmina, en ta'a, en sankita. Ni on wadde ma. Salamu alaikum. Mais qu'est-ce que vous dites donc finalement ? Le Lamido. Assalamu alaikum. En anndi wiigo, jawlangal kam, diga ko fuɗɗi, laamiiɗo mari, amma ɓe ɗon dawrida be Lawan. Ɓe ɗon waɗa aybe je ɗo ɗon seɗɗa, aybe je ɗo ɗo. To yaake jawro man maayi, laamiiɗo mo jogino, hoosino jawro man yaari haa lamɗo. Innde je lamɗo hokkino je gootel ɗo, takkanno be je oo to cika ɗiɗi. Ngam maajum, en laari ɓe emi lamɗo jawro je kanko o waɗi je o anndi, o hokki innde gootel. Minen je wari, min fottaay ɓeddugo walaa, ngam walaa no min ɓeddira. Je o hokki ɗo, min ɗon ngam ndaa Galtima, kanko woni haa darnde maako, jotta o wari o confirmi dow banni man, ɗo dow banni man. Assalamu alaikum. Merci. Assalamu alaikum. Banndiraaɓe, ndaa bulletin am, bulletin daneejum. Ko mo yiɗi yam o hoosa ɗo o waata haa caisse. Kay mo wona bulletin am daneejum. To, yimɓe Ngonga, mi silminake dow mon, mi salmini on fuu mon. Mi yelanake on hayru. Hannde Allah hawti amin haa ɗo, dow narral lesdi Ngonga. Duuɓi en ɗon jooɗi haa Ngonga, en walaa narral. Amma hannde Allah waddi mawɓe amin, en hawti haa ɗo hannde dow en narra, en narri bo. En narri bo dow en hawta, en narra dow lesdi meeɗen, en développe lesdi meeɗen. Allah jaɓu. To, yimɓe Ngonga, ndaa mo yiɗi Yerima Salmana haa lesdi Ngonga, Asmoɓe, ndaa bulletin am. O sakkina haa caisse. Yimɓe Ngonga, suɓoyɗo yam. Allah hokka yam laamu, hokka yam. On laara kayeefi haa lesdi Ngonga. Ndaa ɗo. Ndaa ɗo. Assalamu alaikum. Il faut qu'il ait un pour sa campagne, l'autre. Nyalaande laamingo lawan haa lesdi Ngonga yotti. Hakkunde yimɓe ɗiɗi, Yerima Alhaji Salmana Sali be Yerima Adamu Abdullahi. Lesdi Ngonga waɗi duuɓi laamu wahala. Amma hannde mawɓe wi'i sey ɓe laamina gooto nder yimɓe ɗiɗi. Yerima Adamu Abdullahi. Ok. Le Barkma Samuel Kabunena. Yerima Salmana Sali. Yimɓe Ngonga safti joonde laamu wahala. Yimɓe Ngonga safti joonde laamu wahala. Jama'aaje hawti, worɓe be rewɓe wurti ngam ɓe yi'a mo Allah laaminanta ɓe hannde. Alkali Adamu Sawaba. Lesdi Ngonga yiɗi narral, lesdi Ngonga yiɗi adiliijo marɗo enɗam. Laaminante hakkunde yimɓe ɗiɗi, lesdi Ngonga yiɗi. Yimɓe Ngonga safti joonde laamu wahala. Yimɓe Ngonga safti joonde laamu wahala. Jama'aaje hawti, worɓe be rewɓe wurti ngam ɓe yi'a mo Hamadu Kabwa. Allah laaminanta ɓe hannde. Hakkunde yimɓe ɗiɗi, lesdi ngoonga yotti, Yerima Adamu Abdullahi, Yerima Salmana Sali. Yimɓe ngoonga safti joonde laamu wala. Kadala Mamutu Keshara. Safti joonde laamu wala. Jama'aaje hawti, worɓe be rewɓe wurti. Ngam ɓe yi'a mo Allah laminanta ɓe hande. Allah laminanta ɓe hande. Il faut bien vérifier leur carte d'identité. Vous vérifiez, vous vous assurez que c'est bien la personne. Mamoudou Pechara, Imam Abdou Adamou. Après Imam Abdou Adamou, Imam Abdou Bisha. Nyalaande lamingo lawan haa lesdi ngoonga yotti. Hakkunde yimɓe ɗiɗi, Yerima Alhaji Salmana Sali be Yerima Adamu Abdullahi. Lesdi ngoonga waɗi duuɓi laamu wahala. Amma hande mawɓe wi'i sey ɓe lammina gooto nder yimɓe ɗiɗi. Déjà, je crois qu'on a Imam Hashimi Sadu. Abdullahi be Yerima Salmana Sali. Yerima Salmana Sali. Yimɓe ngoonga safti joonde laamu wala. Yimɓe ngoonga safti joonde laamu wala. Jama'aaje hawti, worɓe be rewɓe wurti. Ngam ɓe yi'a mo Allah laminanta ɓe hande. Allah laminanta ɓe hande. Lesdi ngoonga yiɗi narral, lesdi ngoonga yiɗi adiliijo marɗo enɗam. Laminate hakkunde yimɓe ɗiɗi, lesdi ngoonga yiɗi. Yimɓe ngoonga safti joonde laamu wala. Yimɓe ngoonga safti joonde laamu wala. Jama'aaje hawti, worɓe be rewɓe wurti. Ngam ɓe yi'a mo Allah laminanta ɓe hande. Allah laminanta ɓe hande. Hakkunde yimɓe ɗiɗi, lesdi ngoonga yotti, Yerima Adamu Abdullahi, Yerima Salmana Sali. Yimɓe ngoonga safti joonde laamu wala. Yimɓe ngoonga safti joonde laamu wala. Jama'aaje hawti, worɓe be rewɓe wurti. Ngam ɓe yi'a mo Allah laminanta ɓe hande. Allah laminanta ɓe hande. Maliki Doulia se prépare. Yimɓe ngoonga safti joonde laamu. laamu wala. Yimɓe goonga safti joonde laamu wala. Jama'aaje hawti, worɓe be rewɓe wurti ngam ɓe yi'a mo. Allah laminanta ɓe hande. Allah laminanta ɓe hande. Maliki, Jawro Saidu Wasu, c'est Nasiru Wasu. Hakkunde yimɓe ɗiɗi, lesdi goonga yotti. Yerima Adamu Abdullahi, Yerima Salmana Sali. Messieurs les candidats, tous deux Yerima. Vous pouvez rester assis. Ah. Chers notables du village Ngonga, chère population de Ngonga, hommes, femmes, enfants. Je voudrais, au terme de ce processus de consultation, vous poser une question. Est-ce que le sous-préfet qui a présidé la réunion a une seule fois cherché à cafouiller quelque chose ? Tout ce que nous disons, voilà, oui. Sous-préfet ɗo ema, o wi yo jotta kam haa suɓo ɗo, haa consultation go, woodi ko o waɗi, masalan, haa wadda malla nanda rikici na? Hakkunde amin be Allah, walaa ko o waɗi ko nandata rikici. O huuwi hakkunde maako be Allah, be adilaaku. Entre commun à tous. Je voudrais, les dés sont jetés. C'est déjà fini. Mais c'est fini en réalité depuis plusieurs années. Avant la naissance de ces deux candidats, Dieu avait déjà décidé. Vous savez ce que ça signifie ? Voilà. Qui dit quoi ? Hein ? قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. Voilà. Dieu a dit dans le Coran. Il y avait 15 votants, on a trouvé 15 enveloppes. C'est bulletin bleu, non ? Bulletin vert. Bulletin vert. Bulletin vert. Bulletin vert. Bulletin vert. Bulletin blanc. Vérifiez bien, non ? Faut pas attribuer. Bulletin blanc. Bulletin vert. C'est un blanc. C'est un vert. S'il vous plaît, s'il vous plaît. S'il vous plaît. Nous sommes donc arrivés au terme de nos consultations. Ummaatoore Ngoma on de'ita, ummaatoore Ngoma on de'ita. Ummaatoore Ngoma, min yotti haa ragare, min wari haa ragare réunion amin, consultation amin. Mi yetti mon be ko ɗuuɗa. Nous avons vu au terme des consultations, sur les 12 nous ont dit qu'ils préfèrent avoir, ils souhaitent avoir Lawan Salman Sali comme Lawan. A yimɓe 15 suɓi man ɗo, yimɓe 12 wi kamɓe kam Salmana Sali haani ardana Ngoma. Arrêtez. Ko sanjata haa ton. Je voudrais aussi vous dire que les deux candidats sont des frères et ils restent des frères. Candidat ɓe ɗiɗo man ɗo bo, ɓe derɗiraaɓe, ɓe tammi jooɗugo bo haa foroy ɓe derɗiraaɓe, ɓe narmo. Naa ngam o mari sembe, naa ngam o mari jawdi, naa ngam o mari andal, naa ngam o ɓuran oo ɗo, ɗum Joomiraawo on foondi kanko ɗo, ɓe suɓa mo hande. Yerima Adamou Abdoulaye. Pendant plus de, en tout cas 7 ans que moi je suis ici à Boura, à ce Lawan, venez ici, Lawan Salman. Voilà. Ce que les notables ont proposé pour être le Lawan. Les notables l'ont proposé. Lawan Ngonga, Salman Sali Donfa, sous réserve de la décision de l'administration, je voudrais vous féliciter. Je vous invite à continuer comme votre prédécesseur, Lawan Abdoulaye Abeda et le Yerima Adamou. Pendant toutes ces années, ils ont pu rassembler le village comme ils ont pu. Ce n'est pas une tâche facile. Vous devez aller dans le même sens et vous devez collaborer avec l'administration. Darni heddeko ngomna o wartira kanko ɗo o Lawan Ngonga. To, parce qu'un Lawan doit soumission, en tout cas respect au Lamido. O sous-préfet ɓeddi haa boliiɗe maako, o wi, Monsieur Salmana Sali, sey o needina lamɗo, o respecta lamɗo maako haa yeeso maako. O respecta lamɗo haa yeeso maako. Féliciter, j'encourage le Lawan et le Yerima Adamou Abdoulaye à l'aider autant que lui peut. Et tous ceux qui l'ont aussi voté, c'est des gens de Ngonga. Vous aussi, vous devez aider votre Lawan. Félicitations, madame. Félicitations. Voilà. Machallah. Ok. Sous-préfet yotti mon, mamma toren mon, sous-préfet yotti mon, ma sitinta. Ase ko boya ino go sila ko. Sezi shuna.